and we are glad that our Honorable Chancellor and the Chief Justice of India agreed to launch this volume to the all legal profession as well as the citizen of India, because it is something which is needed to be known by everybody of us, and that things we are glad to hand over to various organizations, institutions, and we today after inauguration one seat we have already committed to be moved to the Judges Library, Supreme Court of India. Another seat will be to the High Court, and another seat to the National Library, and one copy will be there for all the students who can use it. This way we have started the journey. I will give to him how he has worked for complete this series work. ধন্যবাদ নির্মল বাবু। আজকে এই অনুষ্ঠানে আমন্ত্রণ জানাই। উনি বললেন যে লাস্ট 2 ইয়ার্স এর প্ল্যানিংটা চলছিল, 2 বছরেরও বেশি হবে আমার মনে হচ্ছে, কিন্তু প্রথম যখন এই প্রস্তাবটা পেলাম মানে আমি তো অবাকই হয়েছিলাম যে এত বড় একটা কাজ যেটা আমরা কিভাবে করতে পারবো। তার আগে যেটা চিন্তা করলাম যে যেভাবে উনি চিন্তা ভাবনা করেছেন দৃষ্টিহীনদের জন্য এরকম একটা কাজ ওদের যাতে সুবিধা হয়, সেটাকে আমি সাধুবাদ জানাই এই চিন্তা ভাবনাটাকে। কিন্তু পরবর্তী ক্ষেত্রে ঠাকুর মা স্বামীজির ইচ্ছায় আমরা এই কাজটা সাহস করে করবো বলে ওনাকে আশ্বস্ত করলাম। অনেক বাধা বিপত্তি গেছে, কিন্তু আলটিমেট কাজটা আমরা করতে পেরেছি। মানে এই দিনটার জন্য আমরা খুব অপেক্ষায় ছিলাম। আশা করি এই বইটি যাদের জন্য পড়া হয়েছে সারা ভারতবর্ষ জুড়ে তাদের খুব উপকারে আসবে, এবং আমি একটু আগে বলছিলাম যে যদি এই ধরনের কোনো কাজ বা এই ধরনের কোনো কপি আরো কিছু প্রয়োজন হয় আমাদের মিশন কর্তৃপক্ষ প্রায় সর্বদা 100% আমাদের সহযোগিতা করবে। Completely relevant from us. I can Basically, when I came to NEJs for LLM, I visited Accessible Library, Accessible Lab. There, primarily the braille printer for having printout of notes was there, and the computer labs, like computers for persons with disabilities are there. Then that from that time onwards, discussion was happening that we'll have a constitution in braille version. Then this thing had been done, and so with the collaboration of Ramakrishna Mission, that is our school, my school as well, and IDIA and as well as NEJs. So it will be really helpful for persons with disabilities, not only who are in legal profession, but others, those who want to study constitution. So the braille version is another, it will give another opportunity us to read thoroughly the constitution. Though we have the digital copy always, but braille version, the reading braille is another charm for us to read the books. Yeah, that's what I like. Yeah, because to bring the unprivileged section to the social stream in order to get access to read about the Constitution, because Constitution is the fundamental law of the land, it is the basic document, one has to go through the constitutional provisions. So really it is a very important initiative for the upliftment of the unprivileged section and to give opportunity to get access to the legal literature, particularly the constitutional text is concerned. I offer my sincere gratitude to this institution, Honorable DC. I offer my former principal, Shri Ghosh and Shri Arun Chatterjee, for taking this job. And this will open another window for our child with special need, especially for the VI. And as according to Swami Vivekananda, the expansion is life, contraction is death. So
So this thinking of this for inclusivity and to spread the idea of constitution for all, especially for our VI students, this is a great thing and great challenge also. And already, today is a very happy day that we have done it. So many thanks for this organization, WBA NUGS, and all other, and to stand beside our VI students, especially. Thank you. আদিত্য একটা স্টিল একটু সাইড ধরবেন স্টিল